13. Kebiasaan kucing yang jarang diketahui, mendengkur hingga makan rumput. 1. Mendengkur, nyaman. 2. Chirping berkicau, naluri aktif. 3. Memamerkan perut, kepercayaan. 4. Menggoyang-goyangkan ekor, merasa terganggu atau risih. 5. Menggesekkan kepala dan tubuh kepada pemiliknya, menyapa. 6. Mendorong hingga merusak benda dengan cakarnya, penasaran atau menarik perhatian pemilik. 7. Menggaruk-garukkan permukaan benda, merasakan jenuh atau bosan. 8. Menjilat tubuhnya, mandi. 9. Menjilati pemiliknya, kasih sayang. Membawa hewan mati atau serangga, terima kasih. 11. Pup di luar kotak pasir mereka, area teritori asing. 12. Memijit permukaan benda, ingin bersiap tidur. 13. Makan rumput, obat.